seger dan mudah dibikin. Yuk langsung, apalagi kalau bukan susu kacang kedelai. Nah, ini kacang yang udah kita rendam semalaman, jadi aku langsung ngeblend pakai slow juicer. Hasil akhirnya seperti ini, putih suci tanpa noda. Nah, ini lanjut aku saring kembali karena ampasnya masih lumayan banyak. Nah, dapatnya segini ya. Ini penampakannya udah jadi, jangan lupa tambahin gula pasir. Lalu siapkan gelas dan tambahin es batu. Aku suka es batu yang banyak sampai penuh. Lebih wangi lagi kalau ada daun pandan. Siap diminum? Cheers! Bikinnya gampang, sehat, seger, murah lagi. Dan pastinya enak. Selamat mencoba!